عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Шен валийна бохам бина волуш волу стаг, маттаца, дашца, куьйгаца, муьлххачу агӀор ша тӀом дӀакхайкхийна цунна, боху Дала. Кхин мича бан бохкур ду шуна? Дала шайна тӀом кхайкхийна, уьш муьлш бу? Делан мостагӀий бу. Уьш мел чӀогӀа ламазаш деш белахь, уьш мел чӀогӀа марханаш кхобуш белахь, уьш мел чӀогӀа Ӏилманаш Ӏамош белахь, Делан мостагӀий бу уьш. Вирд даккха дезий, ца дезий бохуш, аса стагалла аса хӀунда хьехош ю цу юкъахь? Тхо кегий долуш, тхоьга цкъа а цхьаьллиг цхьанна дас вирд даккха ца аьлла. Сайн дегахь сан дас доккхуш ду, ас доккхур ду. Цо шен дас доккхуш ду аьлла дина, цо шен дас доккхуш долу дела, Делла хӀара динахь нийса ца хилча, сан дас дийр дацара. Уггар хьалха шен да таг хетар, шен да ларар, шен да везар, шен ден сий дар ду, дуй цуьнан хьурмат дар, уггар хьалха. И да, и таг ма вац, и ца доккхуш верг. 2 капек дӀаяла таг ма вац, я чохь са дош вац хьуна. Ахь мичча царах цхьа а шаьш вара юьстах шун делахь, ма таг вац, ас син тӀера дан чохь-хьуна, ма делахь, ма яхьа, сан Ӏад витахьара ала бе, кхин таг вац хьуна. Ша мел чӀогӀа церах къонах ву бохуш верг, вирд даккхар пайда бац бохуш верг, ийманах шен дог дакъаделла таг бу хьуна даккхар. ХӀун ду цо ма де бохуш дерг, цхьа а пайда бац бохуш. Ла илаха иллаллах аьлча, цхьа а пайда бац боху цо. ТӀаккха хӀун цунах? Кхин хӀума оьший? А? Хила ду. Ахь